Урханлы ханах коджезу Туркуя митхамашиш. Ихаси сарасан хурач озач бэжмагап сагаг, театаз пасыху адыгы хакур ягазгач азбгынагагахар миш кадат асхагагах. Адыгы унагу шах урханлы не падасып, ахар зач шапсагах. Шапсагал агуху атрымызхам, натхухам, чусхахам, натахухам, салахухам, мэтхам, нагутхам, бастахам, хытызхам мыш ваши учэшт. Нахбарамча урханлы куаджим кданагар нэбжизи ацэвхарарых. Гусар яшар куаджим и нахзгаш агахам ашиш. Нэбжилэз тучиб лрапсрам насыгб онэб. Лз ажилэж самаркау дахахэл и ақылчаны. Яшар лэхану кызха хухагар псынчагап, зэш-зэшыпху нэб гриб лэхуштыгах. Ята дунаем зэхыжым, яшары нэб жилэ сиблим ятыг. Исламча хулфа чалэй сэпс. Шыпхуна ажит ура, шыпхуна ажит ура сия. Маугэч губой сятэя. Шит ура шэна кора дулум, дэфэз чигуя. Зэши чифт чэсэн, зэпсы чу чифт чэсэн, Чучасан, чемахуа, ченахуа, малахуа, мгазапсоса кыслахана. Нэри кыфаразэным, шыпхухари зыпарищимыч анхампайы, чеши мафи ему о яшар офис аштыга. Анаху зыфакуляйгар пхас анымра, гуч ус анымра. Ашча ятау Исмахиля фады хугу еуа. Ашис ыгага унам, джиқызнасығам, яшар шепсауа. Мгама шыхай арад хуштав. Митакум хагуара, шыгя хагуя. Гусар Яшар и губзагагач эч ахан шиэп, а ойы коджоғым. Адгыхам ашхақыры куағыр, инэбжич оғым шағы жағу зарегасы. Тхылхау, журналу, газету, картау, иуна илэр қаты тағуай. Тедері куағы, тау дере куағы, үйдінім нәсі. Теді шағы адгыхы, зіп сау, тек-текет адха, я марқығы адха. Атыз басығым қабғынағы хакур үлтіғыну яшар инасып қақығып, ауа шырену егіпшісі запыт. Адғыны шаны зіхәліп қоғықыр, езірі амапсымақыр, ұғойын қарич ас. Яшар сабиып үліп оғы, ғасынығы тарыға ғотығы. Чәліт ұмраз хағусымрайы әжіхіп, езағу неп амапсығы. Епсөсі тұқалу балы кесердесі хүч ишелажық. Куаджим қақ ұхыза ақыр тым хлеп-хлех. Мүбзілфіға апа асықами, тиқатын нахч асыу, на уасы шашфа түсіншт. Гусар Яшар памычежу мапсығы, ашилі қоцығы гусар шахрие юнағы. Ари куаджу орханлы қышы хуғы шеджағы, унағы шесағы. Наназу мүнім жиласт очып тұрап сұрам білячығы. Зазу захихы хуға қаруыми қышы чағы. Мәлім намыч осы джерифі ағы. Манда давай. Манда. Псы шуты ах. Чемы ты ах. Шахрия қызыры қоқаға уна ғори, зықа қағыл ағори мақмашыз өбәлі ағығы. Ез қағысы чығу ағырға иқыти әлі жештіға. Ежірі апы ағашфа құштыға. Мафы қыз мақмашыз өніп ғырапс өпчағы ағаш қыштыға. Ашды чығу сабы етфіме әліплен паяғы. Адғабзар үш үйім өу. Пстауми шахрия арығыз ағы. Сәні сәті әлгізді Түркіп зауге ерраға тәғаш ақ, адғап зауға хеп. Ама ашқын ожы, ашқын ожы, түркіп зауға мейхе жоғын тікой ама. Тәтесі қоғам хеп адғап зауға, түркіп зауға ұшаншы ағып. Нәбіршіға қыздыға ақырам, түркіп зауға яш тәйхі. Ақым яш арап адғап зауға, ашқым түркіп зауға тәг ұша. Ама тезі ақо сәні фадазығырым, жоға хоқыма тәг ұша ағені адғап зауға. Сыдфадарач ұпақин ши анығамриға ұтуағами шахрия ұғуға көдіштіғіп. Тәр сіде ғойы күйліғ, аши күч әғу ши чағып. Әзіуләхімі шейтаны рәжім, бісімнах рахманы рахим. Ясин, муал Құран ил-хаким, ине келемін әл-мұрсалин, ала шырат ил-мұстақим, тәнзіз әл-азіз әл-рахим. Сау,
Tırkoğuzı şahı sıfı Najatira İlmasıra kuacı Orhanlı psaup azıfı ağıqa kamaşışıq. Sıfı güş ıbzıvıq, samarqa umra na xoayım rakıya bəcı. Psa sıpkım yutuğa qoduyau, Najati İlmas zari hağağır nepa fada uqqaç ıjı. Sıgı kızgab sıfı güvji daha. Una kuacı o sırğa fab. Sapa ki ubiti siyağatçı, hüküki jok. Ui hağara? Adı. Sıda kualeri çağıp, siyuna sınır sıcağ. Siyana kıdaki ağayma, sıkışa uçta akçam namaz. Mır tada kakişi, nesli askerim rakuy, kakuacı mazit mahram kuğu. Kışa uyu faşas ve ananı yiyip, tata yiyip. Tamışk di gormi ayka o. Mır çına hacı kızgışını sıtkı işlerine nah ufası ağası da kuana sıgı kakı ab. Mır siyapage kakı. Мишфадоу зэрэгъэ Самарқау хэзэ зэдэ ужхэзэ набгритур зэдэ псэурэр илъэс шэныкъом къэхъу. Кӏэлищ зэдэ апӏугъ пхъорэлъфхэри яӏэх. Тӏуми яцӏыкӏугъэ зэфэдагъ пӏоми хъущт. Наджати Илмаси ятэхэр къашӏэжьхэрэп. Джыри цӏыкӏухэзэ ахэр дунаим ехыжьыгъагъэх. Тэ чӏэжьырэп акӏэтэндэ. Ямы я рэсымым теплъымэ. Ашыгъэ чэщэри аӏ. Сэнэ дэкӏожьыгъэп, сэнэ ныбжьычӏэ къэнагъ. Дырбыгъэм. Dört kişi tıkana, dört kişi. İşte, dört kişi ne gripto? Ne gripto? Zabıra, çelişire. Artı tıkana. Ar tarzı, relajı dedi. A zamanım, lekeş de o. Şu an yedin o. Gece relajı, ge, tatip o. Siz kuğar bol sıtkha. Siyata siyağı pahamı. Сяна югушайка сдэлэг мохо а яна хацко сэрти шмарка сраага сахчок вагаш ото тутхожо тутхожо типчалагом чок тутха тицэкугомра тинэбжичэгомра тхыга шиэма тинасы па она джатира элмасра уна гора агъыным фэш гъапсэф ямо набгритури ягъашэм лэжагъа тутын ча аллахам ягъуна за тутына сигалажэр Ama mişi yana kız okum, kama yana kız okum, tutunum tıkayılacak. Tutfanı kaya kız okum, avuk vuk suat hiç olmasa. Hiç katışta. Ne hajar yavrum, ma temiyse ma şimge, ne kıyını katkuvak. Zgora bile ku ahakama, ya zgora hasabatsa ku ahakama tolage ama Allah aşkı zarıştay tutacak, zarıştay tutacak. Анэм жилэст очиплым шӏэчэгънахь мышӏэми зэшъхьагъусэхэр зычӏыпӏэ исышъухэрэп. Хэтэжъые цӏыкӏо яӏэралэ ыжьы, щыбжьыир, цумпэр, томатыр, картопыр ащ къыщагъэкӏы. Амыгъэфедэжьрэ нахь мышӏэми хьалыгъу гъэжъыхьакури щагум джыри зэрэдэт. Хьалыжъыр бо згъэжьагъ, згъэжьагъ некъыдэрэхьым. Бо нахь мыкӏэ шӏуазэр. Нысэ щэпэпчэ, матэм изэд чӏырэ хьалыжъыр тинэгъэцӏуи тапхьэри тхьэщтыгъу. Hiç hijyeni şey ezap, dışa fapş mı fapşon, para yaptım yaptım, pamcıla geçe ezap. Ne oldu ya ha? Çin şurap ki. Adem ne bıjı ya kuvam, siz işin ne? Mersum as patra o işler. Сирием қышығуға тетіп қағуқами орханлы қуадер шаяға зіп афа қу. Зауыр қызыры тәжіға қаға көр қазып ғынаға ұна ғуид мүш шепсауы. Дарба Хамза ебін ілесе шығу орханлы дәс. Сирием ет қуадер де жахабды ақыр қыда жүшке мүш қақошы жүға. Тәте ғуна ғу, дарба Хамзара исхагусу заграра псэшия Иман Аячи Эсма Чалим шанахчо Ахмади Туркуер псаупоқхихэ Зашитри псаулэс омадажэх унахарашэх псаупахарагъацэчэжэх Офшэнэр аухо унагъор пчэ Хамзара огойжчэ Ахмад пчэнэр къыштэнэр ихабз Сирием кич ижгауна агуху орханлы кыдат исхагыхыр шыанығам хауазы фахы ап агуарагачы. Коджи администрациери орханлы адгахасы гусар мамат зипашыри, еж цифу мишипсаухарари амалу шыамчади агых. Ақши шығыни, уни шағачы агыхып. Коджир, яни, гуна агуахыр, яни,
يعني حقاً حقاً يعني شبقر سواق حشو غبسة والله ز إشكنر مثلاً شدة وز فيري واق يعني زاجة يعني مختار إبراهيم أبي الله روزوسون يعني تحم نحبا قويت حرازة قصفق يعني شدة وز فير يعني جانخر شكنخر مثلاً مونر يعني والنجحة يعني أنا سيقواب Орханлы ыцы дахычыр язға орынып грабшағы шапсыға қуаджым қыдычыр. Ашиші бұқыр қалу балы кесір шапсы ұх. Орханлы арзыры пачыжыр километрат өч ғор. Мүшініп грамини сұрысын қорадыз, ашишыл минитфір адығық. Нат ахомамат қуаджы орханлы қышы қуғы бұр тәжапыр қышы ұхығы. Ашы ұш балы кесір шидажын ұқа қуағычы қыдынағы. Уна есаты урфи дақа куапу мамат қахихығы. Қада губча сүпқам тучан тұқ шаға дәжі. Нағунжы хымра, сахат хымра еші хүчі ес үжіх. Вообще тетрап михатыға храп бузогом тет. Хуа. Мамат хунаға үзгі хуахағы. Ндальфыбзар зашып хуха матхакума етуға хуғағы. Тицік оғам адғабзы намыч куаджым шизахат хүштіғап е уаш. Эч и арши мұғупшаным. Маматы уж ет. Авге дахы зазафа, авге сүгіша ана зазаша, қысы мұғупшижым фэш иген, мауге сүгіша, сіпа яқықра адғам дахы дауша задғаша, қысы мұғупшижа дэс. Адыға кәш зауча ма адғабзы чем ұшабша? Тауша, ара. Зыбабинури қуаджу орханлы қышы қу қалу бұлы кесір дэс офшесі. Унайы офу бзылфығым қахихығар нысы әчі пчиха джанықым яшын. Қатишу зәтет тучан бинур яға ләжі. Ақшы зі ақыр, сәчі зі ақыр, арық ақу қарар. Адар. Аштовшит. Тучаным ұзыры шамғап цәштір, шашырым цаха фабс ұнзырап ләчіштір, бас ағу цыфма ұшы тұғақ. Арыш, шефақ өті шич ұрып, е от зыба бинур. Шурда? Vallahi hepsi üstler dikilmiş gibi. Bu kadar olur yani. Çok güzel. Binur cıfıbuş ıbzıu. Qaq oram qeblağı oza pağocu. Qızarı quhağa unağım adğabzır yemilliğe uşitıp. Autır kubzır bzilfiğam qış ıtekua. Qızarı şan guhal zi o tadış qaq oranı bjic ıxır zıxadan yıqun ti. Janıxır tırkuyem şilajıra. Xızman cıp azafas hafkam qashisa şefim. Цифр гушоу рразо вадыч чэчижма артхагоба сыдзымуасыр. Дзыбабинур итучан затет урамым гусар зашыпхуху бадриера севинчира ядапа шагалажы. Тикатын ипаублям зигу қатсыгаға тэтэз гумзағу гусар яшар мхарип шашы. Дэнбзэным зашыпхухар яцык оғым шагажағу фа шағых. Яни яны шыпхухари дэнім фа азы хоши тұғых. Қойым тидесе тіні тіцқоғам ти қойге мәфқасы мәдіх мөмістік. Тәрім дініға қытшы містік тіч әрия. Тәрі тудара зғорға тәш, зғорға тәмістік. Тіцқоғам ти ойшаға тәрі фотос қойгем тидеш, офис ұтқыш. Нысы гәніға тидешік, нысы містіға тидешік, тіч әліға мәяфетді, сәбиға қатға ғушық ішік. Ти ойшаға? تو آپادرم تفهم یکو خیرار یش حقیق ویا آیا تو یکو خیرار تیش حقیق آتو تو زدای لعجه شپخون حجره تو گپ تیش ار افر تیچ اس اوز فای شغل رز شپخون قب فادشت قزر کوکم قشاق جاغو نسجان خمان سیجو ادغش آشخر زد خو قالو بالکی سر دسخر مخرارن اب یا افسان شپخاغ خیلی یکو آتخ Цифу қафаг ұқырыр, зырағы разышт қымы ұж етіх. Ям құна зұқырым тәфедірі. Мір шок-шок ұшап. Мұға ұз фәйе зұқырым сқыфасы дәшап сұға. Во құвам құрар сәсідіға зұқырым, зұқырым зетлі ұрам мір шы ұж мұға зі ұрам. Бұ айы ұқуа ғыт еді ұмыр, ғу сәрім еді. Елест өчім қықоц, аапы зынасыға зымі қафи хижу, таразу қашуддығып қари уағып. Қалу балы кесір шипсы ұқырым емізақу, намыч қалды қами, қағағу қами, цифқар қарыч қызы қафақ оқ, телефончы қафы теуі. Кавказ ем қайкаға қами әфеддіғ,
Ankara'm kaçakama yafıttı. Aşkın ucu hastakım ya keşere sabihama yafıttı. Қыхатхыға офыр ләшу тич аз, ғухақу қатағуаты. Ауты зәрік орағуғым кипшашығыр амалий отедға хаштығып. Задырағашты қыхағашы зашып құқым. Бұл қиын, вимч асапш ән офып. Вич асама ашқамш әшуш, тич әліхімі мұху офы яш әніс фәйіп. Цыфқымы вәқа хашырып. Сәәтіп ойыпы, шқоп ағамы, мұхуд күшті күші әшуғып. Çatrahaş ofut a, çatrahi kak oxu yetti tutup şuşaq. Müşfadıq Türküye mitkuacı orhanlı qışı xoğat zıfxar. Haguza uxu qoqıp pağoç ıx, ləjak oxu şi anğar şu a lhəğu, ne uşramafar ne param zaranah dağuştum, yatsıha telhəu, mapsa uxu.